Muy buenas amigos de YouTube. Hoy vamos a ver una lavadora con problemas de rodamiento. Esta es una Whirlpool. El modelo no se ve muy claro, ahora se ve mejor. WTW495-0XW3. Esta lavadora parece que aquí coleccionan monedas y colocada aquí dentro estaba esta moneda. Esta moneda es una moneda de 25 centavos de dólar. Vean la forma que tiene. Todavía dicen que estas lavadoras son malas. Sinceramente, es increíble. Costó trabajo que la sacara, pero la logré sacar. Pero sigue con problemas de rodamiento. El cliente no quiere cambiar los rodamientos, solamente quiere cambiar la bomba de desagüe. Por eso fue que vine, porque no desaguaba correctamente. Pero vamos a escuchar este sonido que lo considero como típico de una lavadora con problemas de rodamiento. La he puesto en el ciclo de desagüe. Ahora activará la bomba y luego hará girar el tambor. Comenzado a girar el tambor. Muy levemente. Indiscutiblemente esta lavadora comenzará a perder agua. Se ve lo mal cuidada que está. Comenzará a perder agua por debajo y llegará el momento que desde luego ya no podrá ser utilizada. Siempre es bueno recomendarle a nuestros clientes que
mantengan la lavadora y las áreas limpias. Este es el resultado de no darle mantenimiento, y por ahorrarse un dinero se van a tener que comprar una nueva lavadora, ya que no quieren cambiar el sistema de rodamiento.